suis ici avec Robin, on vient de terminer l'installation de la machine et on s'apprête à réaliser un premier usinage. Alors, ce premier usinage va nous permettre de tester les assemblages et de voir si tout fonctionne dans la réalité pour pouvoir ensuite passer à un premier prototype et puis notre aménagement. Allez, c'est parti. A few moments later. Je pense que c'est terminé. On va voir le résultat. On va détacher notre pièce de bois. Maintenant, on va procéder au montage, au collage de la boîte.